Eki asırdan ziyade Osmanlı topraqlarına Qırımdan icret etken insanlar künümizde Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları olıp yaşamaqtalar. Tahminiy bilgilerge köre Türkiyede yaşağan qırımtatarlarnıñ sayısı altı million dep aytıla, amma bu mevzuda resmiy bir malümat yoqtır. Bu insanlarnıñ episi Türkiyeniñ çeşitli şeerleri, köyleri ve qasabalarında yaşamaqtalar. Bu vaqıt içinde balaban şeerlerde yaşağan diaspora halqınıñ türk milletiniñ assimilâtsiyasına oğrağanları bes-belli. Amma qırımtatar tili Türkiye köylerinde de ale daa saqlanıp qaldı. Qırımtatarca bilgen insanlarnıñ ekseriyeti esli-başlı insanlar, ana-babalarından, bita-qartbabalarından eşitip ögrengenleri tilni qullanmağa devam eteler. Yaş nesil ise ket-kete şeerlerde tasil alğanı ve çalışmağa başlağanı içün qırımtatar tilini bilmemekte. Türkiyeniñ şeer ve qasabalarında al-azırda elliden ziyade qırımtatar dernekleri ve teşkilâtları bulunmaqta. Amma olarnıñ tek ekisinde devamlı sürette qırımtatar tili dersleri keçirilmekte. Bursadaki ana tili dersleri eki yıldan berli keçirilmekte. Derslerni Qırımda tasil alğan oca Şemsiye Satı keçire. Şemsiye ocanıñ aytqanına köre, bu yıl keçken yılğa köre qırımtatar tili derslerine eki kere az insan qatnay. Tilni bilgenler de, bilmegenler de kurslarımızğa kelgen talebelerniñ episi qırımtatar olğanlarına ğurur duyalar ve qırımtatar tiline meraqları bar, ögrenmege pek isteyler, yaşı olsun, qartı olsun. Kurslarğa kelgen talebelerniñ de yaşı da farq ete. Kurslarnı ilân etkende yaş sıñırı qoyulmağan edi. Onıñ içün bizde on eki yaşında talebemiz de bar, esli-başlı talebelerimiz de bar. Elbette, ister edik ki, bu kurslarğa daa da çoq yaşlar kelsin. Bizim qırımtatar tilimizniñ kelecegi, qırımtatar milletiniñ kelecegi yaşlarnıñ qolunda ve inşallah ileride böyle kurslarğa daa da çoq yaşlar kelir. Bursa şeeriniñ Qırımtatar dernegi faal derneklerinden biridir. Dernek reisi bütün faaliyetlerge qatnap, qırımtatar til kurslarından da artta qalmay. Bursada şimdi yetmiş-seksen biñ tatar yaşıyor. Tabi bunlar hepsi qarışmışlar, tatar dillerini unutmuşlar. Tabi biz çocukluğumuzda hep bu dilleri konuştuk. Anne ve babamız devamlı konuşurdu evlerde, mahallemizde. Onun için bu tabi unutkanlık oluyor, tabi unutmuşuk çoğunu. Ama şimdi burada yeniden bunları çalışamız, Tatarcayı öğrenemiz yani burada. Çünki bize bu çocuklarımızla biz de bunları öğreteceğiz inşallah, torunlarımıza hep bu tatarca dilimizi. Bursadaki derske qatnaşqan talebeler diasporada yaşağan halqnı tilimizni ögrenmege çağıralar. Türkiye'de Kırım Tatar dili zamanla asimile olarak yok olmaya başladı. Eskiden üylerde Tatarca konuşaydık. O zaman ballarımız da anlayaydı, balaban, balabanlar da bizge yol göstereydiler. Zamanla okullarda ve iş hayatında bolganımız için ballar artıq bizden de duymaylar tatar tilini, öğrenmediler. Kışkene ballar anlaylar, fakat konuşamaylar. Daha kışkene bolganlarsa hiç anlamaylar. O yüzden Kırım Tatar derneklerinin Kırım Tatar tilini öğretmek için mutlaka kurs açmaları gerekmektedir. Kırım Tatar dilin konuşma dili olarak bilsek de, edebi tilde laf etmek için Kırım Tatarca kursuna devam etemiz. Bursada yaşağan hemşerilerimizin de inşallah bu kursumuzğa bekleymiz. Herkes Tatarca laf etsin isteymiz. Ankara şeerindeki Qırımtatar dernegi altı yıldan berli devamlı qırımtatar tili kurslarını keçire. Kurslar yılda eki kere üçer ay şeklinde devam ete. Ana tili dersleriniñ ocası Qırımda tasil alğan Susanna Mustafayeva. Ankara tışında birer kere Eskişehir ve Gebze şeerlerinde de üçer aylıq dersler keçirildi. Susanna ocanıñ aytqanına köre, altı yıl devamında bu til kurslarını yüzden ziyade insan bitirdi. Keçirilgen kurslarğa qatnağan talebelerniñ 80 faizi yaşlar. Susanna oca ilk seferlerinde Qırımda qırımtatarca ögretilgen üslüpke köre ögretmege başlağan. Amma dersler devamında bu tasil şekli Türkiyedeki talebelerge pek kelişmegenini ayta. Ocanıñ fikrine köre, diasporada yaşağan halq içün qırımtatar tilini ögretmek içün bu yerge uyacaq yañı bir metodika icat etilmeli. Bu metodikanı türk tilşınasları ile qırımtatar tiliniñ mütehassısları beraberlikte azırlamalı. Bundan ğayrı, diasporada yaşağan halqnıñ çoqusı qırımtatar tiliniñ çöl şivesini menimsey. Edebiy til olarğa yat kele ve tasilni zorlaştıra. Bu sebepten Susanna oca derslerinde em edebiy tilni, em de çöl şivesini parallel şekilde ögrete. Böyle olğanı içün talebeler daha ziyade meraqlanıp derslerge qatnaylar. Şunı qayd etmek kerek ki, yaqınlarda Türkiyedeki diaspora içün qırımtatar tiliniñ müimligini añlatqan kitap çıqarıldı. Kitapnıñ yazıcısı Nail Aytar, temelleri Qırımnıñ çöl tarafında olğanına baqmadan, edebiy qırımtatar tiliniñ pek müim olğanını tüşüne. Kitabında da bu mevzunı diasporadaki oquyıcılarına izaatlay. Kitabın amacı, qırımtatarlarnıñ kültürü ve kaybolmaqta üzere olan diliniñ tekrar canlanması içün neler yapabiliriz? Bu konuda bir takım düşüncelerimi, fikirlerimi kitap yoluyla daha geniş kesimlere aktarabilme düşüncesiyle böyle bir çalışma yaptık. Diasporada yaşayan qırımtatarlar dil konusunda çoq hassaslar, hatta muhafazakârlar. Bazı dildeki değişiklikleri her ne kadar kabul etmek istemiyorlar. Yani babalarından, dedelerinden duydukları dille konuşup bunu bu şekilde ifade etmeye çalışıyorlar. Kitabımızın yazılmasının, basılmasının bir amacılarından bir tanesi de bu. Artık bir dilin yaşaması, zenginleşebilmesi için edebiy olaraq eserler verilmesi ve bunıñ içün bir edebiy dilin oluşturulan edebiy dilin de artıq bizim vatandaşlarımız arasında yaygınlaşması gerekiyor. Türkiye'de %90 çöl şivesi var. Menim soyum da çöl betinden kelgenler. Edebiy dil son on yılda, o da daha çoq entelektüel kesimde takip edilen, oqulan bir dil olaraq tanınıyor. Amma %90 ve daa üzeri çöl lehçesiyle. Qırımtatar tilini Türkiyede menimsegen, müim dep sayğan yaşlar çoq olmasa da, barlar. Olarnıñ arasında til seviyesi farqlı derecede, amma ögrenmege tırışmaqtalar. Diasporada yaşağan qırımtatar yaşları içün derneklerniñ episinde til kursları açılması kerekli dep sayalar. Ana tilim, menim tilim, menim çoqrağım, menim gülüm, menim ilim, menim bayrağım, menim dalım, menim sırrım, ana dilim, menim közüm, menim tamrım, ana dilim. Şırıl şırıl aqar seniñ tatlı sözleriñ, Maña qanat taqar seniñ serin yelleriñ. Menim tüşüm, menim dağım, ana tilim, Menim gecem, menim bağım, ana tilim. Ana tilim, Alla bergen qaram beyasıñ, Qaranlıqta yol köstergen çolpan yıldızım. Menim bahtım, ğam-quvançım, ana tilim. Menim tahtım, bar işançım, ana tilim. Suqlanırlar saña quşlar, saña baqarlar, Suqlanırlar maña quşlar, maña baqarlar. Meleklerge layıq tilim, ana tilim, Devletlerge layıq tilim, ana tilim. Seniñ qırıq qanatlarıñ köz yaşı tökeler, Şafalana imdatlarıñ sarı ökeler. Menim fezam, menim tañım, ana tilim, Münkerim ve luqmanım, ana tilim. Yüreğimniñ perdesinden seni sararım, Savulmaycaq dertlerine derman ararım. Tebessümim, yapraçığım, ana tilim, Bel, taqatım, irmaçığım, ana tilim. Sensiz qurup qalğan qalpte yağsın yağmurım, Çeçeklensin, tolsun gülge, artsın gururı. Menim hanım, padişalığım, ana tilim. Menim tacım, qabir taşım, ana tilim. Sen ulusıñ, gelmesek de seni taptatmam, Olur olmaz kişilerge seni talatmam. Sahra çölüm, zemzem suvum, ana tilim, Yüce köküm, teren quyum, ana tilim. Ağlama sen, ana tilim, öksüz degilsin. Sen değil de, sana tilim başlar egilsin. Menim duam, menim avam, ana tilim. Menim babam, menim anam, ana tilim.